Ub, los tes, no los tes kiag nawb. Twb yog kuv tsis kam tham kuv tus hluas nraug mos ab es kuv twb xav kiag. Kob nag tes no no los rau kuv tias nws nco nco kuv nawb. Tom tej los nag no, tom los tes, los tes ces aub tshe yuav tshee nas lub no. Ua, no tas tas, thaij qhov me me no los rau peb saib xwb. No dhau, lub no no heev. No tas tas, ob ntu los muaj mob kawg li na. Los no tej ces no ces tawm los ces yus ua teb me ntsis ces tsis tshua xav hais lus, vim tias no no, no kawg kiag li nawb. Ib tsoom phooj ywg hauv Facebook thiab YouTube nawb, no no tag kev li nawb. Cov no cov no ntag, no cov koj caij tus fais ces nplaig los av daim kev nawb. Kuv thaij me ntsis los nej saib xwb, kuv rov qab mus nkaum hauv tsev ces no no, ok, bye bye.